Biglaan lang Aba, eh. si Yanel. Ba nakabonit si Yanel? Tanga, uniform. Kaya tinanggal na. Tinanggal. Nakabonot eh. Maganda naman yung buhok eh. Oo nga. Puta pete, ang tagal. Late. Ang angas ng dating Ethel. Kasi ano na, si Egam pala nandun. Saan? Sombrero na Egam. Oo. Sayang. Hindi sabay-sabay. Hindi lang. Sirali talaga. Ang gulo. Masikip. Baka nagkamali lang. Umikot yung ulo ni Alpon. It's burning hot, we on fire. At si Kenneth tanga, sira. Panira si Kenneth. Tanga na, buti si Yanel lang kakasabay pa. Aroy! Shoots for money. Tober, ang liit eh. Hindi alam ito si Tober eh. Dapat ako nandito, Dapat ako na si Tober eh. Palit sila ni Alpon. Oo. Tapos kinagitnaan ni Dominic. Oo. Dalawang magaling eh. Mga nalilito na eh. Hindi makatayo si Alpha na eh. Nagkamali. Hindi kaya. Ang daming mali. Oo. Kay Alpon, ganito agad eh. Oo. Hindi naman humahataw yung si Kenneth. Hindi makamato si Kenneth eh. Ay, mata. Mina! Buti na, hindi tumama ka na eh. Smoke every day, hold up. Ako mo, hindi sabay yung gano'n. Ayan. Sabay. Ayan. Bring it back. I want to see y'all do that on YouTube, boy. Yeah. Tira na eh. Yan, tapos na naman dyan eh. Check it out. Check it out. Good vibes, good music in my ears, good mood, good body, all the drums and the tears, good body, all the stress, say hello, good beer, get high up in the heavens. Maliikot. Maliikot lang. No fear, got just in my good boy. Ah, maganda na, malapit. Oo. Ayos nga, yung mga costume nila eh. Good boy got better, never really got bad. Good boy gone, but we got back on the track, no breaks. Nalimutan na yung Yanel. Nalimutan na yung Yanel. Ay, yung tinuturo niya sa akin ah. Oo. Sabay-sabay na.